Abhalwa kule ncwadi yaTimoti sibini. Ndiyaliwe ke uba ixesha selimkile, nam ke andizufike ndenze lwimbili phantsi ke kwala mazwi. Kodwa xa bendihleli le vesi lena, inene umpostile uPawulos apha uncokola namaKrestu onke, eyiqalela le nto evangelini, intshumayelo yasentabeni, apho uYesu anamazwi athi each and every time, essence point, abe namazwi athi banoyolo, banoyolo, banoyolo. Ivangeli kaKristu, giving the impression of wonke umuntu oyamkelayo banoyolo, banoyolo, banoyolo. Okwesibini, linenoba umpostoli uPawulos usibiza okokubana nathi masilandele umfuziselo kaYesu wokuhlala ubomi obungcwele, living a holy life, njengoko noKristu wayesenza. Bendisitsho ke kule veki ndathi thina mawisile ke obethu ubungcwele ayisosibingelelo, ingelo phawu lomnqamlezo, ingezizo isakramente zombini, kodwa olwethu ubizo lobungcwele uthandana, uthanda ummelwane wakho njengoko nawe uzithanda, uthanda uThixo wakho. Bobethu obo bungcwele ufikeleleke. And then thirdly, kulapho ndizawugxila khona, he also acknowledges the sacrifice of Christ, which led to the life we are living now, a life of being servants in all aspects. Umpostile Paulos, vice wam, I think it was crucial for ancokole noTimothy ngezi zinto udade agqiba ukuhla ngazo. Yes, bhuti. Ubizo, ubungcwele nobabalo nosindiso. Ngoba if we would gain experience of uTimothy, how he became saved, it would be a story of each and everyone to share. Umpostoli uPawulos xa egxila kwi-holy calling, he does not sugarcoat ubuKrestu. Uyenza icace kuTimothy in the instance of ukungabikho kwakhe ecangompostoli okanye ecangoTimothy, okokubana ubomi bomKrestu, ubomi bomntu ogqitha kwinxwaleko despite whatever situation you face. Ubomi bomKrestu ayibobomi bezinto ezihamba kamnandi. Namhlanje unxiba le, ngomso unxiba leya. Namhlanje kulunga apha kuphinde kulunge phaa. But uthi umpostoli uPawulos, ubomi bomKrestu is through suffering. For amazwi omnqamlezo anendawo athi without the cross there could be no crown. Rhamente engcwele kaThixo. Sibone le nto iphinde isenzeka mhla irhamente ihleli nabapostile, indlela ibheka eJerusalem. Uthi umbhali, bashumayeli bam, Ku fika umprofethi uAgabho atsala umbhinqo kampostile uPawulosi, abophe izandla inyawo, athi xa yasondela indoda ebheke eJerusalema iyawukwenjenje ukubotshwa. Uthi umbhali ngenxa yokuba umpostile uPawulosi he believed in suffering, wanamazwi yabona eJerusalema andilindelanga kubotshwa kwakho, kodwa nokufa ndikulindele. A holy life yomKrestu, the calling of umKrestu lies kwi-suffering yomnqamlezo. Suffering yomnqamlezo. Rhamente engcwele kaThixo, athi umntu wasekhaya kukuthwala umnqamlezo ngentobeko nangengqobhoko. Rhamente engcwele yokulela uThixo. Okwesibini, ngamazwi kaJohn Wesley angqinwa kwangulo mbhali umpostile, that we are not saved by works. Asisindiswanga ngemisebenzi yethu, kodwa sisindiswe ngobabalo lukaThixo. UJohn Wesley unebala elithi ngeli xesha engekakholwa ungena kwinqanawe enabantu ababekhonza eMoravia. Uthi xa iphakathi nenqanawe kolwandle, imvula intshwile yenjenje ukuba ngamandla. Uthi uJohn Wesley, ndaxhalaba umphefumlo wam ngoba ndizawubhubhela elwandle. Uthi isimanga endisibonayo aba bantu baseMoriva ndaweni baxhalabele imiphefumlo yabo, banefuna balivuma elithi ulihlathi lethu Thixo, ungamandla ethu wena, nakule nqanelo isikayo asoyiki thina ngoko. Ngoba we are saved by grace and not by works. Rhamente engcwele kaThixo, uthi umpostile uPawulos apha, despite who you are, despite the status you have, uthi umpostile uPawulos uThixo loo nto ayibalulekanga, kodwa eyona nto ibalulekileyo kukuvuma okokubana uvuma usiba sisicaka. Unqinela ngumntu wasekhaya othi imihla yangaphantsi isikhohlisile, eyenyaniso nantsi kathi ilungile. Andula ukuthi lomculi nalufefe naluyolo lolwasezulwini, naluthando naluxolo lolwasebomini, ngoba sikwaphaqa nomfuziselo wasindiso ngobabalo phezu kwentaba. Xa esithi lo mzalwane wawukufika ebukumkanini bakho uzundikhumbule, yema inyathamatshabafa nganamazwi kwanamhlanje, njengoba nawe eparadayisini kabawo, engajongi buphatha bakhe, engajongi isenzo sakhe, kodwa ngenxa yobabalo, uthe bengunaphakade. Amen.